Tuliram Ronghang ke Karbi Anglong along aserang hoi si otan lo. Lake Tuliram Ronghang ahum purti kali. Laso ajoine si itum alang along kedam chot. Pilap pilap dik Tuliram Ronghang CM kali pu itum non lang si lang tungte. Lason ot langno, mek langno, amonit aphan non dorkar ave. Majok, kaprek kaprek ahem along same mensupi arong cho-e tahai. Ningkan hini ningkan kethom jongsi athe pathethelo pu tangte pini si paiham titik. Athe pathe mene pu. Pathethe pu te la vat si vatpetpo. Pini ningkan pho lo CEM Tuliram Ronghang. CEM kecho, CEM keman. Kopi athe lo pini kapathethe, laphan pini si paini. Pini le chilo, nangli penap pen. Rat along kaningje, mei along kaningje ke kopilo ma? Nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ke clause 8 ke chedondunde. Doctor Jayanta Rongpi si kachetok pusi kipu. Tuliram chot kali. Tuliram ason dak achamcha atum ta Doctor Jayanta Rongpi recommend pidundet apotsi pini Boro aphan ke CS pidetlo pusi pu. La chubai. Memorandum of Understanding ta, MOU ta Doctor Jayanta Rongpi si kachetoklo. Tangte pi apotsi pini ta pacheton la papleng thekthedetlo? Pi apot la pini ta pa-implement thekthedet? Lake latum kachepongrai. Sai kachebat chot. Rat aphan ke pamanghu ban chot. Nangli lapen neli kachini abang lahelo. Tuliram Ronghang helo khei Karbi Anglong along along penon. Alangli si non hadak resolution deng pen Assam along punon, state along punon, central along punon, NCST aphan punon, pajok aphan same alangli labangso a-resolution atengsi pinangji. Itum akemang ta lahelo. Pini ilitum labangso kachesong ongdung dan latai. Penang atum ningje. Unity kave apotsi itum kaike same adala kemang na chun thekthedet. Kalang, aho, tame kopi longlo itum unity kave? Nangli ta hemprek nangji, neli ta hemprek nangji. Nangli ta Boro clause 8 pa-implement nangne, neli ta nangne. La-an a-unity kedo. Tangte konat a-unity ave, pulo tangte nangho lapen nangkengkam, nangkam lapen nanglom kachetonte alo unity ave. Netum Long March vangji pulo, Dongmukak pen Diphu, Nipri mo sinang palilo. Nelitum akemang, nelitum akam, nelitum alam, nelitum si papleng. Kali ma kalang? Kalang, kalang. Dak ilitum pini kedo ke kachepenang aphan kali. Tuliram Ronghang chinai, itum alangliphan pudak nai, nangchelemri, nangchepenangri itum aphan. Until